Alai bakodi kola bamija ganguwego. Alai bakodi kola betiale makanuz. Ngala vila bolu megunwa bagotan. Ngala vila bolu megunwa bagotebun. Makala bo kilikili kala bugwas. Muduru walemuna ana lira wase nunezi. Ngala vile di kolu beke mi palalu. Ndicha ngala vile nani matuanya unu. Nawaya ngala vile nani matuanya unu nezi. Namu walemuna ana kuroro nuago. Ngala vile la wata mununu bwara igwalu. Ngala vile la wata mununu bwara igwata. Kama mamuja kanji wa bialute niku. Wika na mala biaro nikwa na nkete. Tubu kambia nikwa mwedu telemu niku. Ositola chila ubalmu kambaluta. Okwasitola chila usigambele wa niku. Ositola chila ulamai. Oye masi tola chilo gwabele muka igwolu gegunam. Walo irwele munya kambele ka luzuom. Walo irwele munya kamubele ka luzuolu government. Osito libebuto munigwe. Negwapisi maka mwage nundo negwi. Pisi mega wamwaga belozon. Makasi tola ke gumuje biani gwazori. Obuari osi tola chile ulamai. Wika kankawa koji wadinajan. Wika nachalimu kankawa koji edilosi tol. Ositola wabego manamai, ositola wabelisinamai, wamu ikugu watavubo, tachavu nobolobo. Ositola metele na wagorube. Wikama ositola watawavubolibu. Mba ositola letali chiavu. Ndiabu nenu na amuamu na cha. Vala bala wari wasito lagabu. Iwa ukobunanu chalimbebulubo. Obunanu chalinasito lagabu lalali. Malachika lasito la machaliza bala. Osito la wagalibalambu. Iwa sito la nyalachi yeneluyali. Obada nasi tola na chia la galu. Iva la galu fuka malibaga di metelion. Iva si tola na chia la galu. Wabuka wa malibale waga di galitelion unach. Osi tola jali Lagos onwero wisi. Obada nasi tola metele gabele. Osi tola lechiya jalibalambu. Iwa wa ijabele buko wika wa dili wa man. Manobu nanu jali nasi tola nagoni. Ndilo tola jali la tola bwali wa nalili. Owa wajala tala bwali walani ya nari. Wamalilasi tala la jia gabagota. Wamarolasi tala chila gula jia na baiwa. Wasi tala chila gula jia na baiwa gazunavya. Wasi tala jalibelembu. Ibo jalibelembu ko chuta ga chuta. Ndiabu nenu na chuya lodogu. Wasitola walozi eliju lianu kalo bele eliju.
ndị ọbụla na-atụgharị asị ma na-asị tọla nwere ndị na-ekwulu n'ọcha ọbụla na-atụgharị asị watụgharịcha osi tọla ọgwụlụ ọtọlọcha osi tọla na-agwala ichi agwa osi chia na nya ya ejelibanị nna na nke kpali ka jeluo iwe osi tọla na-agwazi ichi elezi na nya ga-ejelibanị gịnị ya gwulukunu jeluo ọmụma si n'ọbụla na-emele efu ọgwaba chia na ndị ọbụla na-emele efu osi tọla na-agwabe chikelelesi silimi gwala ka alụọlụ gị ka ga-alụlụ gị n'oche n'ife nke na ya kpaliwa bi ụwa bụ nya ka ga-azụ n'abịa si n'ọbụla elu wee ma menwe nchenji osi chia na ọbụla elu wee ma gbaghị ya si n'ife nke na ya kpaliwa bi ụwa bịa n'ọbụ nya ka ga-azụlụ gị n'abịa si n'ọbụla elu wee ma gba ya butie alelewa kwasi tolele wulu chedi chiwaru tutu ọgbọchela obodo kpali ebele ọ na-agwachela ndị abụlenu chọrọ gị anani osi tolele gwachela abụlenu chọrọ gị anani osi tolele kpoite chelochi si chie igwe ọtọ ka ọmala iwe ya amali ya n'obodo ka ọmali ya na ndị ile ya chọrọ gị anani osi tolele gwa ndị ile ya chọrọ gị anani si chikalie n'obodo nga gwata welewet osi chikalie n'obodo nga gwata welewet ebe ọ bụ na ndị ili abalị ka buliwe na nni osi chikalie n'ụwa ngị yali ya aka ka abụrụ emeli iwe wakwasi tọlala ekpeli chelebele agụ mmụọdala abịa mwawu osi tọla gwọcha walocha osi agụ mmụọdala atiala ya aka ma agụ mmụọdala bụ agụ ndị wunyere osi agụ mmụọdala ndị wunye tiala ya aka na nyahụgo ọla ọbụla enu chọrọ gị abụliwa na nri osi tọlala gwa agụ mmụọdala gwata weleweta na chikali ya garonye ga anani ogwu osi tọlala gwa chielochi na chikali ya garogwa ya ga anani kama mabulelu chọrọ ka abụliwa na ndị ọbụlelu chọrọ ka abụliwa na nri mana osi tọla gwali chikali ya nwagwana nwagwata awata osi chikali ya nga nwagwana nwagwata awata ibe ndị ọbụlelu chọrọ ka abụliwa na nri si n'ọbụlelu ga anani na ndị abụ osi tọla ga zuru chiayo agwa wakosi tolele wali chena bela igwalu agwa chagwa wa mechana etalulu osi tolele lubele onocha bele lini mabele lunana osi tolele ni mabele lutu nanana sila nyaya maboy undi avunenu malamari bakala ni abulenu uluna tala ajalu taruno lọ́bùnà tọ́lá lùtọ́ lọ́bùnà tọ́lá bọ́líwẹ̀tì ẹlòmù. ndị ọbụla nụ na gwa na agwa osi tọla nụ olu chikele nwunye nụcha nwunye amụta nwa amụta nwa m ikuku ọbụla iwe ngosi osi tọla lụcha ụlọ lesi osi tọla dị na bele lụna na adabi ya debe osi tọla mechali goteli iche moto si ka nwe ka nwa nwali ahụ lewata mana mgbe ahụ na ọbụla nụ akara gwala tọla ga-abụ iwe ọbụ mana si tọla na mmachiwa ọtụtụ obido kpelichi abala iwe na-agwa chikali ya lọzọwali ya ọ na-agwa chikali ya lọtakali ya lọchari n'ọbụ na ọlọta ya asilebiwali osi tọla na gwa chi lọcha osi chi ya lọta ya n'obodo n'ọbụ na ọlọta ya asilebiwa osi tọla na gwa chego tiale ya aka kedadịla ka ndị lọya ji wachọ
Fika makadi kachi eje chwani. Iwa wuko begideli chikaleles chikale ameteli dunati yalulo. Ositola no nula batawa goma. Mboye latalulo kachi eje kunye kalia. Tinoge luwa ka ositola zolu chiaviao. Mboye latalulo kachi eje kunye otokale. Siko sitola la chia wa mali chiaviao. Kawawi kawazua na yu wazulu olisi. Mbawu na chisto la gwawa ndia bunanu chazadi. Mbawu katika litola ikunyi totolochi. Sindia bunanu cha litola lezu. Na nalu waka nalgozia na tola kora lingosi. Iwa uko chia sitola la gwandi ilwelesi. Sindi locha walesi. Wabuna wachari kuku egwa wegwa. Wamu ikuku tola yiwa tawuma. Tola meteli natalu no bate goma. Mboye natalu no kachiye yibinyi otokale. Siloge luwalu tola kona lingos. Ngozi chi tola nele madi anga kwanyanya. Nsira halo tolo kikiya. Katola ralo kikiya gwagri. Osima kanana mule ya odaliwu. Osima kanana mule ya odaliwu. Odaliwu tipa yikanalu. Odaliwu na mula tala odaliwu tipa. Odaliwu tipa na mula tala iwa mawalagi. Odaliwu tala na biamu obodazari. Odaliwu tipa na mula tala kanegod. Na mulu tala mutala okolabe. Eza utala wagagoma. Ndiabu nenu na wachiana wagwachi. Agwalimu ndiabu nenu cha walezi. Wabula watarogu ikuku ebula gawa na jola. Wamu ikuku chiri amana oke kobulu. Chiri amana oke zira aliyo. Jama tala la kale waliba. Agwalime wuyo saga egaruka. Wuyo statola kangulo tolezi. Anyalu agalege maliwa delege. Iba delege no bede kangwa galezi. Ogunwaya na gwalu diabo mume. Jama wuyo statola la lugolu. Iba nwabundu madu kanenye nego. Jama wuyo statola la lugolu lezi. Yena yana na ke malimba di government. Imalimba digi magwalumba dele government. Naka waya de lite de velak. Ogun waya la gwalu de bomuma. Chama la gwamu ke malabi digi. Imalabi digi magwala bu government. Ko we wi kada nani. Chama malabi digi ndemada kwaliwa guluwaga. Owanu jabano gudizi akalia. Oburogu ezibo mumama kamawuma. Ezibo mumaka waya de lite de velak. Jama tolo wenule gangawan. Na mula jimu bwe babulu naman. Ositola bwelu musimu dialiwe guligwe. Osima dialiwe gula studia na zong. Nyameli pisi makaji gula tala studia. Ositola chilogu. Agundi badale kangaru kari. Oyeka consider banwalutulu. Oyeka consider banwalutulu. Oyeka consider garuka. Consider chilo wakale waliwa. Ndiba sitola gangulo tolesi. Enane wito abaniwa kwa uma. Ositola bodinkanka. Odinkanka na mailai walu. Wamelogo egu we megilalam. Ayolu muchimegu we megwele mudeti. Ayolu muchimu kanda melegu akodideti. Kama legwa mukegu ade magawa. Wabala wedaga maliwenga megori. Anwole ko liaku. Oliaku ye kachu.
olia kwaye kachu awole kachilogu na kamu kamwe ba wululot awole kama walalo galigilot malalo galege ja lulu digines imali digi ma wolu ni ba digoma wika wa delege laba awole kena lugo lumule awole kachilogu ogwa nweye konsida agwa wano wika mabundu madu kanenye zinegu wika mabundu madu kanenye legu konsida lekamu ebana badi oye kachi konsida agawa mozo mbebulegu agangarugawa oye kacha bate webalu oye kacha bate webalu na mai obala tula wadibia wangines obala tula wadibia abiomulama oye kacha bate na kamulama oye kama bate webalu abati dika gula la yara wala rali abati mabagiri gira bale male wenima oya kacha bate webalu oya kacha bate wana mabalu na mai oya kacha bate webalu na kale walingi akalengi kana wole ko gini bob olia ku gongozi ko sodia mababa olia ku gongozi ko sodia mawu olia kacha bate webalu oya kacha bate na melne male salaka iwa ya melne male salaka lezi obuko wiya wika wa dele yama oya kacha bate wulu nyamale nko elia konya oya kacha bate gangulo tolezi mama kelogi keloli akugiloja olia la kugingozi kalaba ngozi kosodia mala maliwa buma abati wana mabalu kangawa oya kacha badine kemulezi obala tula wadibe melonwe gidibe wamu ikugugangulo tolegu oya kacha badiga egawa obala tula wadibe abiamulama makanele guro madina nkiti tubu kobele guro madon wiwa bunama oya kacha bade mero gwanwe dibe lobu ndiaro buna gumele obala tuladi udagwa kocha la mulole galo bulegu nama akacha wa malika wa chikawadi akacha wa malika wa chikawa beromego udagwa kadi kogeji yadi wamalika wa chikawa la mu malabulo bom wamalika la kamu kangaru gawadi ositola siamu bewegu ni gwagangulego ositola chilogu na waliwangulu bia obodo buna wa made sitali yawu obodo wa made jagwali yaluzu obodo wale golobodo wenyaralu mada kambo ositola bata golobodo nyala kayalega asina tiba bili gwabale gozi yenezi nandidi ala kuku ya racha ngozi iwa wakosi tola la balota wasi tola ebi walobugi melinde male salaka ewulu mobili gwa maweligi salaka guagu ogwa muyo lobili gwa maweligi salaka guagu ebobuli walobugi melinde male salaka wasi tola chiwa bili gwa maweligi salaka guagu salaka bili gwa ya meligi lobili koda agunagu makagili labura sange bungwalezi makagili labura sange bungwalezi ositola biligwa makaligini salaka guagu salako biligwa ya maligina luwa godagu walagu makani wawa ya malindi mada salaka ositola gangulo tolegu agu mwadala wabu agilegu kikake rataba tatadi ositola ki iwe kawa kake de rataba
ositola gị wika waka kedere tabatat agụmwadala watiele gaka maka na agụmwadala na nuolu munigwe anamla student agụmwadala ga watiele gaka yala agụmwadala banyele gaka agụmwadala nnigu nagi du yitagi wadu yitagi ki wika waka kedere tabatat yawa gumwadana wamegilewu ki wika waka kijera taba maka gina ni wala bwe emezalaga ebi wala bwe emezalaga ayol mobini gwebu teligi ngozi agwagu ositole wala bele mulezi iwadi mawale goji na ojija iwadi mawale goji na mbatabi iwa mama legenu tutugo meligilewi omeligile go meliginu rumbe omeliginu rumbe go meliginu wamwe kukugangawa igula wudewi wanwa biadi igula wudewi wanwa biadi mulagada igula wudewi wanwa biadi rummeku wasitola zimuka na chawaman igwa bala kologa egawa igula wudewi wanwa biadi rummegu wasitola zimuka na wamari igula wudewi wanwa biadi rummeku azimuka na wali akuyadi oli akuyacha maka oli akuyacha makadi wamu ikuguga ngulo tolegu wamu ikugu ekana waliba igwa bala kola bugeni na ma igula wudewi wanwa biadi rummegu wamu ikuguga ngawa wana ile maba wudewi wanwa biadi maliba ayele maba wa mwezu nulezi ayele maba wa mwezu nulezi mudewi wa mwabiala taliba ayele maba kadi koge jiadi ayele maba mudewi wa mwabia ayele maba tali makana magariba wamu ikuku okwani wala ndila mchali ko okwani wanuru mana chikali made gwadozekwe wabunelu chalo kutola ge menyunika mana chiasi tola beliteli yoku chiasi tola beliteli yoku koku osi tola la chia na ulus obuanyega mama de kachu lagwa tele huda la mabuma belega ngulo lumuni chede huda kangawala ma aye ma chede wuda jalemuna no walemuna meku wuda wiru kada tazulanu edoro wuta achede wuda wiru kaya takana wuda wiru kale kamlegu chede wuda ndiabulanu tilempalambo Itali abula lutele woda emele obala kanwe mana chede woda wala lila baba mama gwa woda ya iruka ya dala gwadi ogwa mugwa le chede woda ya dakali chede woda ya la chede ndo anwura gwawo ogwa le chede woda ya chede ndo anwura gwawo ogwa chikale wuda meteligozi ya di chide wuda ya wala rataziok abula kikachira kalwa naka wala razili bawano chide wuda ya wala lilibambu ndi abula lumale wuda ya balakana ayima chide wuda ya gaegawan wuda ya wiruka alamla studialu aye ma chede wuda ya gangawa wuda ya bu muna ya mamwa kalamai ngwawa chede wuda ya garuka wuda ya dikola de muleba gulotolegu aye ma chede wuda ya gangawa ubala muna ichaso mamwa kari
abulanu chala chede wuda ya ga wunika mana chede wuda ya wurozinika chiya metali meyo nyemeli agwa chede wuda ya metali meyo nyemeli obula wongwale wuda ya na ambulance na muswala tura wekatadari chede wuda ya de lagwa wu ibandi abulanu dali duneri yemuya ibandi abulanu dali buangu ya chede wuda ya wulalili bugalichu agwale wuda ya de kala wales na chede ndo anwuro gwa na chikale gege buteli gengos chede wuda ya meteli gozi ya buma chede wuda ya gangawa na ma wuda iru kan waya ga egawa Wamasale wamata wamata yabadi bikazu walumulegu wamu wamata li bikazu lumu oye masale wamati wamawala muluzu wamu wamata kamali chadaga enawa akamali chadali bezulu wawu oye masale wa matari oye kachi wanama igugu ebu wane mulus oye kalamu waga maliko ge siyadi wama dikalu edoro wuta yangu pila wilochi anu wala bu wa mwilochi yangu pila wa mwilochi anu wala mwilochi amarobuba ndi abu nanu wa wulenwa wa we koko yangu pila wali chawa alili kale yangu pila rulochi yangu pila balilida ositola dutalimuna biyambo mbasi yangu pila la gwagwadi na ndi abu nanu baliluwa iwani bobu kadiko bunanu de luwe bepila ndia bunanu dali buangu yalika yangu pila la kwali chagwa timibanya ye nwa ya bukwadikali yaka kanale alamba malu wa wagawa mana ndia bunanu anu wa kwatarozi ndia bunanu mali pila kwa kwala wagawa yangu pila watulala wa abali muda yangu pila atieli yegu mbasana kwa ngwi yawa nkilikata yangu pila lilakju waka yangu pila balilika waka na kwali cheles osini wa yeluta ngwi yenezi lobu kanyala ngwi yelambo ilima uwama mbabu lalu agwara la nyala ngwi yeje meluzilis ndia bulalu beli duleri yenanik yangu pila wakata wales anu walobu wilo chiawu jisika da kalila bini gbagaza bala yangu pila wagwani wanya na zeko bini gwaji mezitat chikali mari meteli gozi ya yawuma yangu pila wetela lilirika wanyawu yangu pila na chayi yali opula kobu nenu ji modogu yangu pila wacha wadal wamwilo chichi ya meteli buye yengozi yangu pila meteli wazi ya gwawuma wamwilo chi onugulu njodi gogu wa makale wamwilo chi akalalimu yangu pila kodewa obwali yangu pila bangwa abanari walam yangu pila jisika la kalabatuanya anu walabu wilo chiawu wagwala lilo kwa binigwe meteli butengozi yangu pila iwa irochu elasi maziko kaliko gesiadi elasi maziko natawa elasi maziko be eyili mulubeko elasi maziko be eyili mulubeko chidika wika chwaba chala mukala waliba elasi maziko gatawadi maziko waleliwa gwama ogelega wali maziko wa igwalu abadi waru baba gantiale waru abadi waru baba latan abadi adudu ego wa yatari abadi wanna lasi maziko egwemele walam abadi chale melozo wala muchacha elasi maziko mune gubuna ngulumu elasi maziko mune gubuna ngulumu
yangu pele wa mwilo chiwa kwala gwob yangu pele ulukobi ni gwa ye melegata madi anu egwu na kachi ujegwo nwa mu ikugwo ya kona male na nkiti adukata adi amule bobolo tiwogu adukata wana ngosile kan yariwa adukata weze tuna mai iwa adukata jali meloze wele mulegu adukata na kalwe wulo toles adukata jali malegu mwelo towo adukata kadi koge jiyari wana ngosile kangawa wana ngosile bawa yari awu wana gogo jali mmawu jalo bele mewe gule Chuluwe na madamu koge siyari alupu wa wole le kodi wa gori oyaka malupu alupu jali Lagos urongozi alupu jali beno urongozi alupu machali natanu lo chugozi ya kale alupu nya wole le kangawa oyaka malupu ya wole le kale wali wa malogo ga yarewa Chimabwelu muzo gambule meli nde mane anawamu munabura na talmuka nande mana lobu kanlalu na jane potazo na gumu ya balu wokiliki Allah ba kodikola